manuia mai le tua maua se ni se ngalo ai ia le ia fatalo fatu so fa Yesu Keriso ole ua tatou masani ai ma tatou feso tai ai ia male ua tongi o la ina i tatou fia ai ua ta ua i tatou o le ainga ua tu fatasi ai tatou ia le to tangata ese tatou le to ese oi ese a tatou o le ainga o le tua amen ia le ngata foi lea ia ona ia tatou ainga o lo mai mo mai fata lo fatu mai Samoa nei no fali ia se o tatou ainga i le tino Keriso so se tunu o le laulangi o lo o tou mafuta mai ai whaafitai lava ia le tua whaafero ia tusunga whawhengainga mai California ia sa mausota inga na leila vi ia le li whaafitai tele ma lo folo sai ma le ngā lue le li ia ma se foi o taimi o lo tatou mafuta i lungo o penga te whailangi ia whero i foi tatou ainga whalau niu lo mai mo mai ia maso se tasi lavo le ainga o le atua pe tau te mahasani pe tau te le mahasani ia i lo tatou lavo le ainga o le ali ia i le atua i mea uma lava a o le afiafi nei se fai mo tatou talo le atua whaafitai o matu sau ne te tala lau fionga wa o iloa o lau upu lea o lau fina ngalo lea mo i matou a wala a watu ina ia e feta laima i o tangata ia i totonu ia tia uputa wala atu lo ufale o ina o le me te fina ngalo ai so swani mai o lau wa o lau fio o lo iele mea moni o lo iele whaalinga moni wa o onga e te fina ngalo e malama i lau whanau ia whaamanuia mai lau fio ale lau upu whaalinga o lau upu e mana o mia whaalinga o lea nganga e maise foi lo whangaina o lo nei tangata i o tau tala e tusa ma me te whaino mai i le suafo Keriso Yesu amen amen o le afeafi nei o na lele i whama ina tatou serious fole pole a onga tu whasolo o le loto ngatas au manatu o le whiwhateno ina tatou Papatisoga i le tausanga nei le uma tausanga nei o na i lava na tau o nei vaenga tau o tele me la lea a o le i o tatou whatino le vai Papatisoga le vai ia i le manatu o le a tatou o mo mua e fofola le upo le atua e so soani mai upo le atua pole a lea mea ta o matou na o pole la e mea ia e fa pe na ona so so ni mai le tua fa mama lama tatou i le Papatisoga i le vai pole ale mo fuanga na faiai a o fe sa wai o ai fo ina amata ia ai po se me fa le tua po se me fa tangata po se tertonunga fa e kalesia po se o onga fa le lotu ia o le vaenga na a o mai mo mai fo i tatou uma lava lungo o penga ta whailangi ia o le a fo i sau viuinga ma sau wa ava ai ma sau sila wa le tasi se whaia onga o lo ia o ina le Papatisoga ai i nea fiafi e whanangolango i le whaia onga sini o le anganga pa ia e fisosani mai mo tatou le onga mele o le Papatisoga le vai ia leu whaingoina o le wadunga o tatou screen ia upo pertania na o le water baptism por Papatisoga le vai o nei a matamatanga folele ina ia vava ai ele e kalesia Yesu ona ese uma lava te tununga ese te tununga malato fatinoina o nisi te tununga e papatiso au matutua ai le papatiso tamaiti o nisi te tununga e faturutulu fainga o lato Papatisoga au nisi te tununga ia e fatofu antol fainga o lato Papatisoga ia o nisi fo ia te tununga a fatino melo Papatisoga o se whailonga i loa ai ua e awai te tununga lea o ua tā mau oi tu tono le lotu lea e Papatiso lo tangata i le lotu o se whailonga ta o tuai ia o au ua mempa lotu lea ua tā mau lo i ngoa i lotu lea o alawa la mau whainga tangata ma la tau fo i wa ai ma sila whawhaia onga i le upu le Papatisoga le vai ai maise lava le Papatisoga le vai o alawa la mau va ai tangata ma le viewing o le water baptism por Papatiso le vai ia ai pe manino lava pe atato wanga i le upu le atua e fesoa soani mai mo tatou i le mele ta o Papatisoga le vai se i talo mai lo au pe fa pe o mona e wi Papatisoga le ia amen ai mo i la tou wangalo ia ai pe mo i la tau foi e le i o le vai
Le winga la utala le yor vai le yor paptisonga le. Ai le winga la utala foi fa peri fa marusa voi ne o le yor vai le yor paptisonga le. Mo i tatou malava la ele i papatisoina le vai. Ia e tatau lava on tatou vava i tuspa ia po o se mea e tatau ona fai po o se mea e option fo le tangata e fili tangata pe fia iai. Ia pe fili fo tangata pe mana o ai. Ai na ona u fa pe atu le fia finei. O le paptisonga i le vai e mo so tangata ua faalaina. Ua talitonu. Ua talia Yesu ave mauna ali mon faolo. O le ua talitonu ia Yesu Kristo. Talitonu ile ngaruenga ale atua po ua ioelo na loto. Ua ia faafio Yesu i tonu o lona loto. So le paptisonga lai le vai. E le fili li tangata. Pe tatau ona iai. Pe le tatau ona iai. E mwhaino whape atu. E matua tala whea ngai. Ona paptisoina sos tangata ua talitonu. Ia Yesu Kristo matalia Yesu. Say amen. So le vaenga mua lana e tau lava ma tarwhenga u manino ai le vaenga lea. E tatau, e le tatau na te ena se si paptisonga le vai. A e sila ia o le pone nga o nga construct fole le usare kam fai outline na tu paptisonga. A tato faso solo ile au ili ma tato wo tonu o le paptisonga. A sila le ile tusi le ma tau profito tusi luka. El fai po tot se fu. Na te ena o farsai o paptisonga le vai. Ele mana o ina to. Na sila la ia le matau po fitu fai po tot se fu te mana o on sai mai foi ia tato ainga ai mana o so mai tato tusi na ia mafai ona manino ina vai nga ia. Il fai po tot se fu luka matau po fitu. O lo ia fai tau le la fai tau ina tu ile fai po lusu manaiva. Ona taua mio tonu ina i leo o le atua e le nuu umalava e na whaalongo ai. A tōmane au te lona ina ua papatisoina i la tau papatisonga Ioane. Vaenga mua. O ai ona papatisonga len papatisoai, papatisonga Ioane. Ina ua na papatisoina tangata i na papatisoina Ioane. Toi papatiso toi male au te lona. Ona o le mele na whai e tangata ni papatisoina. Nā la tau taua mio tonu ina le atua. Ona winga wala to ioe o le atua o le amio tonu o ia. Ai o mai fai upu e tos fur fai mai. A o le au farsaio. O le au farsaio mai au o tu la fono. Wala to fale au ngā ia te i la tou. Le pule a le atua. Mai fa fonga mai la melo fale au ngā le au farsaio. Mai au o tu la fono. Fale au ngā le pule a le atua. O le fasili. O la le pule a le atua le tana no. E fai upu e tos fur. Fai mai le o le leina murmuri. Ina ua le papatisoina i la tou. O le papatisonga is all about God. O se mea wha le atua, o le pule le atua, mai o le awala wha le atua, o le skaili wha le atua. I upu foile le taulata lata mai e papatisonga ia tātou. God style. O le awala wha le atua, o le pule wha le atua. Ina ua le papatiso au farsaio ma au tusi upu. Wala tau te ena. Fai mai, wala tau te ena le pule a le atua. A ere si au wali ia ta o le au te lona. O le au au la fonga. Le au te lona. Ma e na papatiso ina papatiso. Ma tuala, o lo fai ngoe tusi pa ia papatisonga le. O le papatisonga Ioane. Ona, o Ioane ne fatino ina. A o le au tu a to le melea. O le atua e ona fasinonga lea. Papatisonga Ioane. O le papatisonga nai le vai. O le mea e tatau ma tarwhea ngai so se keusiano lava. O e ua whātua tua. E mwhaiona lato i o ina ma lato taua me tonu ina le atua. Ia, vaenga mua na. O le vaenga lo na lua e tauna manino ai le ia le au whātua tua. E tatau an papatisoina se tangata e le itari tonu i le atua. O le tari, e le tatau. O le papatisonga e na o e ua taritonu matalia Yesu. Ua whātua tua le suafo le li. Ngā paua na o tangata e tanga il papatisonga le vai. O e ua whātua tua. Ai wawa ini le whapoiponga. O le hare whailonga ilo ai o le whapoiponga. E ilo le mama. Ai sila
il fa poi ponga e fai le mama o le fai longa le na e tau o tuai e iai tangata e ona ule e iai le mama e iai fole special la someone special o tangata fa pitoa o le patino o le fai longa la e lo tuai o a umore tangata lea o le fai longa le o le fai poi ponga le mama e va ai iai mata o tangata uma e tau o tuai o e iai tangata e ona iai tangata le e tangata fa pitoa la ukama lea e tangata fa pitoa tamaita ilea il Papatisoga o le Papatisoga le vai o le whaailonga e tau tuai e iai le u whapitoa iai oe o oe mo keriso o le whailonga na o le Papatisoga le vai e le mo sos tangata ai mo i lātou oe u whatua tua le alo le atua o na Papatiso lo lea o le whailonga na e tau tuai tofuno tangata le vai e lo lea o le tangata na wa iai le ua whai mo ia o Yesu Keriso wa one Yesu oe tātou o nei vaenga nā le vari atu le pō nei me lona tolu ia tātou uloa ma fesili whapea o le hale Papatisoga o le hale Papatisoga what is baptism ia i le vava ai whatuspa ia e iei vaenga e tolu tuspa ia o le Papatisoga ia tasi a Papatisoga le tau tuspa ia tasi Papatisoga tasi le whatuatuanga tasi le atua tusi a Paulo ia Efeso ai e iei nei vaenga e fia whaamala mai na nana o soso atu e whapena e vali atu pōnei me momua e iei le Papatisoga e anga i meltangata i tutono o le tino Keriso baptism in the body of Christ o le taimi lea e talia ai le tangata Yesu whatuatua sofa Yesu ma confess peta utino le alo le atua o le taimi lea le whaolaina lona nganga o le atale na o le anga i mai o tangata lea i le tino Keriso ua iai o ia i le tu tino Keriso o le Papatisoga lona lua o le Papatisoga le tau te whaaso ai Papatisoga le vai o le aluifo tangata i lalo le vai o le lona tolo Papatisoga o le Papatisoga le nganga pa ia e whaamalu mai le nganga pa ia pe a fio mai le nganga pa ia lungo le tangata o na mawhai e le ona o na Papatiso tangata le nganga pa ia o na i vaengala ia tolu ai o le fesili o le ale mea o le Papatisoga ia a o le Italia le fesili lea se i o tātou va ai mua le upu baptism wa le tisi la mai tātou screen o le water baptism tātou va ai mua la le upu baptism po le upu baptize e sauma le upu e lene ta o le baptizo o le upu nae au mai ai le winga e lene o le baptizo means to deep D-I-B deep or immerse o le baptize la ina ua whanili wina mai ngana pertani esa o le baptize o le upu o le anganga tonu lava i o le ngana e lene o le winga o le tala nena ia so ia na mua e whaongale e upu lea baptizo po le deep e whaonga i le waa ua ngoto a ngoto le waa ua sink e tau mea ngā baptizo ua ma ngoto le waa i lalo le sami sa ua le waa ta atia le i lalo le li tai o le winga lana o le winga upu baptizo le ngana eleni a tu mai lo lai le winga le Papatiso po le ua whapeotane e ina o le baptism po le baptize o lona winga o le tangata ua ma ngoto i lalo le vai ne le wha winga whapea o le to immerse or to deep immerse longa winga o le wha ma ngoto o le ta ele atoa po o le ma ngoto i lalo le vai o le winga lana le upu Papatiso ia le ufa peotani ina nei o le baptize po le baptism ai o lona ai sau mane ngana elen o lona winga moni o le wha ma ngoto i lalo le vai wha ma ngoto la ele o le wha ma ngoto fole ala lunga le ulu o le meta o le immerso lea o le lolo ato i lalo fata ele ato le tino a mata tu lava le au se o ia lofio vai se amen o le winga lana le upu Papatizo ia po le baptize ia po le baptism o le wha ma ngoto means to deep or to immerse a tatou mata la ia tatou te o lava tatou ia la onga tu spaia o le mea leu fai mai ai e pe Papatisoga la Ioane le tatou amatai Papatisoga Ioane le i fatutulua e le whapela o le winga o le tala a mea ua se
Ne ai, ese lava view o tangata mala to fatinoina. O tamu fai e practice le mele baptisong. Ai o totonu lava yo tu spaia male ano monio le upu baptizo. Ole lolo por fa mangoto ia po le lilo fia ato le tino tangata ile vai. Ai tau te mata foi. Po le hale uinga le ne fa tofu le vai. Le mea le ne fa tofu le vai. Le mea le ne tau o le baptisonga le vai. E Yesu na taua, o le hale taua ia tatou, o le alo na o ngā ia tatou, o le ase fe au, o lo momoli mai baptisonga le vai, mo tatou. I le vai fan tuspa ia, ia soala ia o tuspa ia. E umalong faula, ina tangata o fatu tua swafaleli. Papakiso ar kaiminga. Papatiso te mina. E le mfain tu ua fo lele tangata sa ia o se e toi fo i o la tu ai. O na toi fo i mai le si aso fatu a papatiso. O le taimi ai tari tonu tangata swafale tua, papatiso loa. A tari tonu nei to lua, papatiso. A tari tonu nei to tasi, papatiso. E papatiso ai al taimi na. E umalona confess tangata mfaula ina lo na nganga mtfatu tua le alo le tua, papatiso loa. Tato mata lai nai sosani mai tuspa ia. Hallelujah. Pea on sa ia ne fa mole fa maulalo tusile. A sisile le io ile tusio nganuenga. Ile uoto tula i mai Yesu na ye uoti. Na ia fai fatu nunga fa pea. Ia o tau ato e whainu malama maso. Papatiso ia te ila tau ile suafo tama, le alo, male ngang paia. Ai le tusia o le ngaruanga lana e ole il whatununga na Yesu. Ai mata tusio ngaruanga. O le suafo le li ila e whaunga hai. O le ale so tanga le suafo le li. Ai sa taunu whaapea o le suafo tama, le alo, male ngang paia. Yo tato lo baptisonga o le mea whale langi, o le mea whale atua, o le power po o le marusianga po le authority o baptisonga e sau mai le atua, e ala ia Yesu Keriso. Ai whafonga la ia ima isi isi le tuso nganuenga. O tangata umala wana whaola ina i teimi o le urua i e kalesia, ngā o ngā whaatua tua, papatisolo, e le ito tu ua tua sesi asu. Ia mo nei teimi o ina i suinga fole, i o tato maftanga. Yo te lole wa ato 5 tausanga le fito atato o tau fais baptisong. Te lola e over marko alu se lau kanga kai kang baptiso. Ya le lau kolingi yo ufit ma o mai le atua lo manu se baptiso ai. E yelan mafuanga tato wa aila tuspaia. Me mua yo tato loa. So o se mea lava e la unga ai le afionga le atua. O ina foi tau na tupu e baptisonga. Ya ila to uma. Everywhere the gospel is preached and people are drawn to faith in Christ, they are to be baptized. Ngalua lua tosu malvalu fai mai. Ona fai atu leo Peteru ia te ilatou. Ina salamo ia ma ia taitasin baptiso ina o tau uma i le suafa o Yesu Keriso mole whaamanga luino anga sala. Ona mawale o tau o le mea fuaifua mai o le ngangpa i lea whatasi. Ona papatiso ina lea o e Natalia lana upu. E whafonga mai. Na o Natalia e tangata o le upu o le alii, upu ia na la hunga e Peteru, ia papatiso loa. Whai mai lea whamtalanga nei whai po whasuma tasi pe askipi e lau whai tau. O na papatiso ina lea o e Natalia lana upu marifia. O lea aso foi whapopo ina ai pe tolu wafe o tangata. O ke makua i makaukia le marosi o Peteru whainga papatiso nga lea. Tolu wafe tangata na papatiso ina. Tangata ia na talitonu le upu, whafonga mai. Na o na talitonu le upu, vai lo. Baptiso lo le vai le ito whaatani ia. Ia whai o se system le tuspa ia, e le o whaapea mai a mea e taunu whai. A tato mata le tele o mau whamauni ai. O le teimi lava e salamo, tangata ma whaatotua. Baptiso lo. Ile ngalua ngai valu, ia, le la matansu o tato tusi, ngalua ngai valu. Ngalua ngai valu whai po e lusumo le ono e whase furu. As tangtanga i le tala lea. Ngala wha maua i lalo ai se ea ngai o tulo mauta molo lawa i na motua e o vaile le pōne nei whaitawina. Ole ngalua ngai valu whai po lusumo le ono whase furu. O tala ia Filipo ma le eunuka. Le Ethiopians. O le Ethiopia na. Le nti e mai lana
kariota polan ta vale sofonua e sa waru ta puai ai fana talata lo ia mar tangata o le atua e suafa ia Filipo ia ona tala no la ia lea ai sila le leila ia na ona faalongo ao le unuka le tala anga o le Yesu le matala ia toi Filipo e le toi fatali o toi kariota e fai taula fai pula e tosu male ono fai mai ua wane foi la ua le ala ua o le tasi vai fai mai le o le unuka fa auta o le vai sea e le mea e vau ia e aua baptiso ina wa ua fai atu e Filipo a fai ua e taritonu ma loto atoa e mawhai e lava ona tali mai o ia o whapea mai o te taritonu Yesu o le alo o Yesu Keriso o le alo o le atua ia ona fai atu le o ia whapau mai no fofata vale vale ona oifo leo i la ua ma ona oifo leo i la ua umai le vai o Filipo ma le unuka uana baptiso fo ia te ia o le ali taimi le na fai e baptiso ngalea na ona taritonu o le unuka lalo lo ma le ka varso fongua ai baptiso lo tau o tulo le vai fa mai lo le unuka la me toi va o ia fua ua le tofu lo le vai o mai lo le Filipo ma le unuka baptiso lo ai mai ta wina la o le taimi a salamo tangata baptiso lo tiso lo le vai se o tato fa so sol fa pe outline la on tato o te lole o amatan tele tat fesidi o le ale kere ka fesidi e kari uma le upo le tu tat fesidi ngaluanga se fulu fa fitu ina fa valu ngaluanga se fulu fa po fa so fitu fa valu ai silsile talana o le tala ile taita i o to salau po taita au e so fa yo Cornelio ia molona ai nga uma na ona fa tu lava matalitonu papatiso lo ene yai lava ma se me to fa papatiso lo pasi sila ia nela o tau fai ta watu na vaenga ia e se taua mata se fulo fai o pule e fasu fitu mal fasu mal valu fai mai fasu mal fitu e ma fai e se tasi ona vavau i le vai ina ia le baptiso ina ai ila tone o e ua maua le nganga pa e pe o ila tone se fai ku ngosinga kala le mele o le tala lea i le whaanga solonga foi le pe folingo se ora. E talia tangata Yesu ona papatiso le i le vai. Ona soso le mal papatisonga le nganga pa ia. A e sila le i le tala lea. Na mua kona rio le nganga pa ia e whakapapakiso le vai. So e le whaapela ua se alanga e pule le atua ona le papatisonga. E pule foi le nganga pa ia. A sila le fasu malfitu. Fai mai e kona rio. E ma fai ona vavao i le vai, e ma fai e se tasi ona vavao i le vai, ina ia le baptiso ina ai i lātou nei, o e ua maua le nganga pa ia pei o i tātou nei. Fai meri fasuma le valu, ua fai atu foi o ia baptiso ina i lātou i suafone li, ona ai o i lea o i lātou ia te ia. Tangata uma ia la o apostolo na maua le nganga pa ia baptiso ina i lātou. E le ma fai foi ona vao ia tangata nei pei a Cornelio mono na uainga. Papatiso foi la tau e tau puea mai mafuanga le no tala no mo tu menei tatou lo ai le o tāu o le vai tāu o papatisonga le vai ai se i whanga so solo pe tatou a onga nei tatou lo pole an mafuanga le ina tatau o na o tanga whatu tu e papatiso le vai o le asa me mau mai e o le asa ata o le vali mai papatisonga le vai lea tusa mane mea moni o lo tono le whiong pa ia le atua mai ta tau mata le whenga iso stangata whatu tua le alo le atua o na alu le vai le alo le baptisonga ngā luenga suma le ono ngā luenga suma le ono whai po suma tasi ngā suma lima ia o le tala le ia o le tinae e suafa ia li tia ia molon awainga e whai taula le whai upule suma lima haleluia o lo whapea mai ua papatisoina o ia a toa malona ainga on ai oi mai le o ia ua whapea mai a whai ua utou manatu o au o le whatua tua lele o maia i lo ufale mano nofo ai ua purutia foi mātou e ia ia a sisila la ia i pēa whaitawina sutasi lalo o tina e ngoi ani tia na ona uma lava na whaasoa a uso la ua apostolo i le suafo le li ma le tana le lei ma le whaarotanga whatua tua lo tina le malona ainga papatiso ai loa taimia na ia se sira ngā ruanga i whai upo lusu ma lima ngai tolsu ma wha o le leo le whai pui pui. Na tāla i fo i paulo i a matamata le leia le tala nao le leo whai pui pui. Ina ua whai pui pui ai paulo maniso la uso. Ia ai moe le leo.
Ona luluina leo mafu e ile vi inga la wali ia far pui pui pangota. Ona luluina ile ma tala umai. Ai te mai lo leo na moi. Le leo fai topo skula ki. O le security leo le far pui pui. Le nga moi. O lo manino tu spaia. Ala ko fainga ruanga la ku moi. Nga moi lea. Lulu mafu e. Ia te mai lo le moi. Fa pe ai so sola pangota ai vala mai polo le nei mata uma alela ka upule la kamale longa ola ono lona mafofo ke o kuri malanga ruenga ia pe fa pui e foi por ases fasalanga vala mai polo au te faia me na le ngai o le nei mata uma a sisila la ia le tala atona ia fa u poto se furu o lo fa pe mai wana au mai foi la u e fa pe mai li ia sale me te tau ono o faia o te olai. Tosu matasi o whai atu ila ua ina whātutua ia le ali o Iesu Keriso olai oi a tōmala o ainga. Tosu malua. Ia, ona la tautala atu le ila fionga le li a teia ma ila tu uma ua ilona whale tolu. Wana au mai fo ia te ila ua ile lawai tu pō. Ma mulu atu o la tā. Ona paptisoina lo lea o ia malona a inga uma. O ia malona a inga uma leu paptisoina uma. Le pula fal pui amin le leo fal pui na ona umala ma fa sore upu papatisolo papatisonga vai ya sisila foi la ile ngaluanga sumareiva fa mua ngal fitu o la tala na ina o tala i tangata tos fuma lua lo ta o tu spaionisio so ile kane si efeso tanga ila yain papatisoina ila to na ya sisila yai fa upuna mata apu sumareiva e fa mua ngal fitu. Hallelujah. Ona po ia, ona po na ia Apollo konito wa tuana ia e Paulo no umawulunga, ona ole Efeso wana ilo ai isi so o fa ya tule o ia te lato. Na maua e o tole nganga pa ia ina wo to fa atu tua. Wa fai mai lato ia te ia na ma tole la ngona lava po ua fo ina le nganga pa ia. Kusala ole wali ia ko sulua, wa oma papatiso. Oma papatiso le vai, papatisonga Yohane. An mele tupu ya te lato. Lau o levanga uina maile nganga pa ia. Ai lau tele o langona ina. Ke lea kau whapenga le ata te mine telo ke usiano. Wa levanga uina maile nganga pa ia. Ai peo leo langona. Talo folo toa mawhai whawhetai o le ta te langona. Tai o le langona ta ure nganga pa ia. A wao le ata leo tos fululua lea. Wa umar paptiso le vai estamo Yohane. Papatisoga Yohane papatisoai le ulia tosu malua a leu failo ai ma Paulo fato a failo ai ma Paulo ai fai Paulo ko ke le mo le nga pa ia papatisoga mai mo ke le langona ina wa fo ina le nga pa ia anga o kusia le kusfa pe o ke ofo o le vanga uina mai le nga pa ai le se tali fa pena o le tali a Paulo le fai mai ona fai atu le o ia to lua na maua e o taure nganga pa ia ina ua o tau whaatuatua. Ua whai mai ila tau ia te ia. Na mātou le langona lava pa ua fo ina le nganga pa ia tolu. Le talala lea pauru whai ai. Ona whai atu le o ia ia te ila tau. Pēna papatiso ina ia. Pēna papatiso ina o tau ilea. Whai mai ila tau. Papatiso nga Yohane. Sa kaulanga mauno ma le nganga pa ia. Papatisoga Yohane ona fai atu lo leo Paulo. Papatiso ina lava na papatiso lava Yohane papatisoga o le Samoa. Ua fai atu le nuu ia whaatuatua i latou i le muli mai o le Keriso Iesu lea. Mana tua le tala lea na fai e Yohane. E lea o ngā ona o tatala ino no on se vai. E iai le muli mai a tiau. Sini o ia i a tiau. Lea o ngā ona o tatala ino no on se vai. O ia le na papatiso ia te o tau le nganga pa ia mane afi. Tana le Yohane na pei nga profesaia ko i ka ngaka ele me tupu muri ane. O lea wali ila lea. Na vea i papatisoga Yohane. Ai o lea ua o mai le taimi o Paulo. A le whakoa maua i le nganga pa ia. A ua o mai papatiso ina le vai. E tau mai i. Na whaatua foi la wali ia. Ngolo le papatisoga Yohane wa Yohane sa whea ngai mani ngā ruanga nai na vai taimi. Le foi na o ia Yesua. Na halu e foi. O te loe e tau te o tu lava la onga le. Matali e nisi o fesi le whatau ia Yesu le halu papatisoga. Na halu papatiso. Ia. Ngā ruanga lusu ma le lua. Whai po suma le ono. O le talana ina ua le liu Paulo ia ona
talia lo lea ma a wina iai ia perfecta le onania ia mafatino Papatisoga. Haleluia. Maila le tapu lu suma lua o fa ipula es fuma leono o le nei foi se ale mea e te fatuai ai. Tula ia mai Papatisoina oi ma ia fufulu ese ina hauanga sala i lo vala watu swafa o le le. Okay. O nai fata ita inga uma ia. O le ata vaia leo tangata na fatu tua na vai tau. O lo fa mawina tu spa ia. Na fatu tua lo o lo i le vai i Papatisoga. O nista ngata ia tau mai tau tu mau ia. Na lato tau ana we na lato tu faina le upu. Na me vao ia i mato ia. E se me vao i mato ma le vai. Le tau Papatisoga lo. Pe o nau mai tangata ina u whalongo tana le lei. O i o lo i le authority o Papatisoga. E mai le atua o Papatisoga. So o le Papatisoga lai le vai. E le o se mea fole le fai se filifilinga stangata fatu o tua. Pe ta tau na alu le vai. Pe le ai. Pe talia lo Yesu full stop. Ngaka ilo inga. Wa lava na matotoe. Le ai. A fai na sau Yesu o ia le isa na ngasala. Sau alu le vai. Io aila ura o fai a koila ure kaunga o le vai. Le tau no walu Papatisoga e ta tau mo tarwhengai o no tato wo Papatisoga le vai. Hallelujah. So ole ata fata i taila ole ata le tau vali atu po a matal nei. Ole a le Papatisoga. Ole a le Papatisoga. Ole Papatisoga i le vai. Ole ata le fai ai tua i le tino ne outward. E whaai lo tuai se mea ua tumbu, ua tupu i to tonu. I le tali a le tangata, i le atua. O le whaai longa lea, o le tali atu o le tangata, e whaai longa lea i whafo o le mea whai whafo. Whaai lo tuai le mea le ua tupu i to tonu. O le tali a le tangata i le atua. So tangata o lana tali o le loto fuoti e ifo, le tali i le atua, o le whaai longa i lo ai, le tali a le tangata na, o le Papatisoga le vai. E fai lo tuai i le ngaruenga o le Papatisoga le vai o me fai le tino me fai fafo e lo umato tangata ua fa mangoto tangata le vai o le tali atu la na le tangata tu sama le mele o fai lo mai to tonu e fai ali atu o le Papatisoga le vai o le tali le tangata i le atua se me ua ngalue mai ai le atua i to tonu ma fa nga yoi le atua to tonu ma fufulu le atua to tonu o le ata va ai la le o le anu o tangata le vai. Amen. E pei o le ata le no fai atua. O le ata o le mama fai poipo. E ilo ai nā fai longa na o le urungali i fai poipo. Wa iai tangata e ona i tangata lea ua la wha mau ua la talata ua mafuta. I le Papatisoga le vai. E wha ape nā foi. O le fai longa le nā. E ta o tuai. E o le sila le winga le tala no tuai. O le Papatisoga le vai. O le fai longa lea o le maliu o Keriso. E pei o le aluifo ke riso le manavo le ele. E wha pena fo le aluifo tangata i le aliti vai. I le ta ele o le vai. O le Papatisoga e tolu mea ta hua i ai tutonu. Me mua e ta tau o na tātou lo le vai. Lua o le aluifo tangata i le vai. Tolu ma le lua e tangata nai le vai. O le Papatisoga la, i o tātou loe mana o mia le vai, o le tangata e luifo le vai, ma le tangata e lua e nai le vai, e iai vaenga tāu o mei e tolu. Le wo utango e vali ato atu mele, o sesi tātou tananoanga, o le a tātou woloa e afo, e ti teo so uma mengei, ina ia tupo e lulangona, o e kakau, a wae e sos tangata fatotua, e te tau le Papatisoga ua mamalama. E le kau ngofo ala ku kofu le vai sa ulora IFC la menga e alu le vai o le kuale manga lokure o le tu manga le kanisia le ngala se nga ai ata to malama ona tato lo le tali tanga te fisilia le me wa ko pap kiso wa lo makua na me wa ko pap kiso wa makua wa e ele singa na fa pe wa ka fia papa kiso fa vela ve wa ka makua. So ele ta ua lumo le atua na mea, pe matua pe talavou pe feololo na matua. Ai ta ua ele atua le whatau nu o lea.
o le papatisonga o le mea tonu whaatanu ino mea tonu whai mai Yesu e papatiso ia whai mai o ane e nea ma whaino papatiso oe langa o le vaai ai o ane le tangata le wasau o le halo le atua mamla mai o ane e le o vavai o ane a mea son kausonga le di lea le vavai o ia o le atua e le tataula ia o ane o le papatiso e whai mai tala Yesu e se ta ua mo tato uma e ao ona whaatau no uina oa mea tonu so o le rifora le vai o le mea taun whai o le mea tonu ele o se mea le tonu e le mawhaila no whapea mai maa ue panga o koe la kiki se o ke papakiso o le ai au ke popole pe te matua e ta tau ana papatiso se whaatula mo le maule i aso ia o se o tama se o tama an papatiso le vai ua fitus futau sanga ia fitu lima pe o fitu lima o tau sanga se o matu tama an papatiso kua i makua ia saulo le to ina wa to ina ia fa maulunga tele to ina i le mele o le karesia wa pe o to ingo i o le faila unga fa maoni o le karesia sa manto ia fa maulunga la to ina ai ina ua talia to ina le upo le tua te o fa mai papatiso mato wolo i taimo le no wolo i taimo le no ia le la o mato watu loi e a mata papatiso a o lungo le apitanga alu le laina i tangata papatiso le la i mato ina le la wa mata ne baptisonga ai muli tol lo ta mai o ile vai ile sami mata la ile sam te lole me mata utiele ele i pa isi sio mato i fa baptison to lo to inana tu la i me mata utia le sona o lo ta ma maristo ina matua la papatiso ai la ula u lo o le me mata utia la e ope o mato ina to lu ngor sami ele se mangoto la ope pe o tangata foi o feoti o ta fefea fa pena uma mena tupu de asole ina ua saula lo tamai le asole mai tai ina ua foi mai baptison o te saule fale o umon fa umanga o te saule fale na kangi e o le fia kangi o fa o ma morta tamatua le uloto e ma po le mele te lo baptison ona o le me sau mai ni atua ele fa senga ina le atua pe papatiso stanga tamatua pe le ai o le me ton ele o le mela le no ova ai e se o tamai la sona matua i tangi a to ina foi ele alu wifo i lalo na faina unga ai na ua fai ele atua le mele na matua i longa lava ona va ai ele i va venga o le atua fatai taila na se fa o persam o le baptisonga lai le vai o le fai longa le o le wifo Yesu ele fai longa le Mario Yesu o le whailonga le o le rifor tangata hola i lalo le vai. Tuso wale o umatatau e tanu tu ngā maulen tanu a Yesu. Walava Yesu e alua ina. Ai ma futa tu ai tātou pe so o tu ai tātou i le vai. E whai ngola le vai. Nisi o whai a onga tuspai. O le tu ngā mau vai. Tu ngā mau papa Yesu. Ai tu ngā mau vai tātou. Ia e se taimi tātou o e au ili nā vaenga. O le alua e nei le vai. O le toi soi fua manu malo mai o ke riso nei tunga mau o alua e ke riso mai le manavo le ele sai ai. O le alua e fo ile o tangata nai le liti vai mai le vai sa ma ngoto ai. E iei le vai ngata ua lava. O le ata le nai tau mai ei. O le ola fau ma le olanga fau e tu lai mai ei tangata. E whape ona toi tu mai o ke riso nai le tunga mau. A o le toi tu mai o tangata mai le vai. E ola i tātou i leo langa fau. Ia, tātou wawa ai atili lava i vaenga ia. Ina ia mawhai ai o na tātou loa. I le papatisoga le aluifo tangata i tunga mau vai. O i nāo lo iei le hata whataitai. E tanu mia umai i o tātou mea tu wai sa whai. O leo langa afa, wai lalo le vai. O leo langa pepelo, wai lalo le vai. O leo langa tuai, tau ia leo langa tuai, our sinful nature, ku uma i lalo le vai. O le toi soi fua manu malo mo e ke riso i le mamalo le tama. E whaape nā leo langa i tauna, toi tu lai mai li tangata nai le vai. O lai li tangata i seo langa fau, i le fau o le ma fau fau, mea umala whapena, o lo o tele la tu singa e whatatau le mea na, a tātou taratala no, tu se Roma, e whai mai e whaapei ona whatasia i tātou le whaatuso lona maliu. E whaapea foi ona, whapea nā foi lona toi tu mai.
whaatasia I tātou le whaatusa o lono maliu, o le whaatusa o lono maliu, o le ruifo Iesu le tuunga mau, sa taulo le tuunga mau, o le ruifo foi le tangata le vai, o le whaatusa le nā o le maliu o Iesu. E whaapea foi tātou I lona, toi tū mai, o le toi tū mai o ke riso nei le tuunga mau, o le toi tū mai foi leo tātou, I leo langa fōu, leo langa le lei, mai le vai. So o le Papatisoga lai le vai, o le mea e tatau ma tala whengai, o na tātou whaia. Mai e le mawhai o na yes tangata e whaapea mai, e le ai au, wata le ai atu le Papatisoga le vai, e hai, e tatau ma tala whengai, o na iai uma e ua whaatua tua le suafa Iesu. A wā tātou mata I nei tala whātai ta ian tātou o e tuso ngā ruenga. O ai ar tangata na whātua tua nā taimi, vai lo, Papatiso lo. Na uma Papatiso Filipo o le unuka, ma mao le mea sau tāpua iai. Ai sau le ma malama le tala, vai, e whai tau tuspa ia le ma malama. Ia whai atu lo e Filipo ea, e te ma malama mea ia ma malama pēr e sisi wha ma. O nganga malama o te malofa mai, a me koe vao ia ulo Papatiso le vai. Ai o folo le vai, Papatiso lo, na uman Papatiso se ngia lo Filipo le ngango le atulo, na winga wole iai whafose ia, wangimo lo Filipo le kaiminga, ai foi le unuka ma le loto fia. So a whaina, na whaatino nei nei tangata mo le uruwai e kānesia, na whaapopo ia tangata o le uruwai e kānesia, umalon whaatotua Papatiso, umalon whaatotua Papatiso, a wo o mai lei o tātou o ngā tupulanga le fia o ngā tupulanga o mawai, e o mai a tātou a lau filifili les. Pe ala a uere a o ngā i e Papatisoga o whaisi o makua, la o ke whewhe le vai. O le kingo e whewhe le vai. Le hai, e tātou ma tāna whengai o na tā e ele uma tātou Papatisoga le vai. A tātou mata fōla le pētelu, na le utango e vale tu whapea, o le tāna pētelu, o le Papatisoga I le vai. Wale o le fufuruina o le ele o le tino. Ai o le tali le loto futi e ifo le lei le atua. So, ona o le ata le whai ele vai. Mana tua whai o le vai o furuina o le ele o le tino. So, stangata lava e le atu lou lava. O le tali o le vai. Fufuru ele o le tino. Ine tā ele lai le vai. O le tala pētelu. Ele o le fufuruina o le aluifo le vai le whai ngo o le Papatiso I le vai. Fai mai pētelu, ele o le fufuruina, ele o le whaatea e seina o le ele le tino, a o le tali a le loto futi e ifo le lei le atua. So o le aluifo na tangata I lalo le vai mo le Papatisoga, ele o le alu ta ele I nāmaru e se le parapana o le tino mo wha mama ai pia wha pe, le ai ele o le autuna, o le autumoni, o le tali a le loto futi e ifo I le atua. Le ale loto o tangata I le atua, le ala na tali atu le atua, o le aluifo le vai. O le tuunga maule na ta tano umai a tātou mea tuwai malama. Mela lea. A on tātou malama ta upo Papatisoga. Ta te ofo tangata u Papatiso whawhia. A o la lava e ola mea tuwai. Pe fōringa mai e Papatiso le malama isi a. Wa tele nao tangata Papatiso le malama la e manatu lanto. O Papatisoga le mako loku ngi. Le mako loku lak Papatisoga kai au. Ia ngō hale Papatisoga o ngolai whape. O Papatisoga lok. No, le ai. O le Papatisoga, o le whaasino manga le whianga pa ia le atua. Mara tua fōstoi no Ioane le mātai o toru. Kusa le ngat outline kua. Ioane e toru, o le mātai o toru. O lo tua Ioane Papatiso. Ia, e wala au e ma Ioane, fō le lei tangata. Salamo, o le tasi le whailonga o mo le Papatisoga le vailo, o le tangata o Salamo, o Salamo. Papatisoga le vai, o Salamo tangata. Ai, wala aulo leo o Ioane la tala whapea. Whanau o ngata whea ia. O ai eo na whaari atu ia te au tau te so sola ese mai le toa sāta lio le atua. So le tala Ioane. O le awala lea e whai o le Papatisoino tangata o e o whaatua tua. Pa wale le awala e sola e tangata masao, tangata mai toa sao le atua. O le Papatisoga le vai. Lea lai le fio o mai iai le awari i le au wharasaio. Ma le au sātu kaio. O na wala aulolo Ioane upui o ai o na whaari atu ia te o tau e so sola ese le toa sāta rio le atua. I o tau fua mai ni fua e ta tau mara Salamo. A whai ua mai la uri ia e mo musa e o le Papatisoga le vaile na whai a Ioane. E le o mamalama la uri ia. Na paulo le awala e sao ai tangata mai toa sao le atua. O le tala Ioane. Na wala au iai. O ina whai aku ia o kouko ke so sola toa sāta rio le atua.
Fua mangi fua kau mar Samoa. O le tangata Samoa le fua le loi Samoa. O le lui fo le vai. E le mwhaingo whai ako au Samoa au ke musu le vai. Langa le eise si awala e sao. Le tangata mali tō sao le tua. Ngā pau leo le awalo whasino mai. O le whātua tua o le loto. Po le tani le loto futi e fo le atua. Whauru whane e sulo no loto whātua tua. Swafo le atua. Alu wifo le vai mo le wha mangalo ino o ngasala. Le whai mai le ngalu lua. Mai o le ase me taun matou whaia. Mai tala la apostolo taitasi tangata masala mo baptisoina swafo le li mole fa mangalo ino ngasala. Awai mangalo lo ngasala sao tanto mo to sao le tu. Ai ale isa fa mangalo yo. A ole atala le lenga faile vai mana tu. O le mali o le li mo fa mangalo ino tangata. Ai o le tani le loto futi e ifo ile tu e tali ai le mali ule. Le la lo ngo fai longo le wi fo le vai. Fa mangalo ina tatu ngasala. Amen. Ole taua male vaenga leo le Papatisoga fa tusi pa ia. Fa maula tusi nei Ioane tolu fa po lusu man tolu. Matai tolu fa po sumo leono. Mangaru ngai valu fa po tosu mal valu mal tosu mleiva. Hallelujah. Le o nala ye vaenga tolu e te tau lavo na fa tau waina. Ya per mele no tano no tsoi mana o miele vai. Ele sasi fai fe au no ofisili ai. Fai fe au fai fe au si nia fo ya o matus fai fe au sa ofisili ai. Fai si leva. Ofisili ai pe ese mafuanga ona fo na o lo background me tutisi. Ya fa ftai ale kanisi me tutisi na o na ilo tolanga ya o ma yelo o langa o ona ile tua. Ofisile stasi au ona le tua pe sa me fatu tu loi Papatisoga mai tale fefeu ona o aso ia o mission ngale pe afeo kau lengi vai me feo ai ele failanga fa akofu se si pe o kusengu ele se vai ia utava vai isi no ue vai si atu no lengi vai ia ka ke vai na ia e fail fata no ngala ule vai Papatisoga tanga ese Papatisoga te tilo trail o Papatisoga ia o mamole ole lumo le pakete fo le excavator eu fatumu tu ele pauna fatumu vai ai wa ia tangata Papatisoga ia ele fa pela e fa masino se vai ngo Papatisoga ai o vai ngataua e mana o mir vai Papatisoga lua e mana o mir tangata le Papatisoga wi for vai tolu maleta o le alu ese mai nai le vai me uma ia le la tamu fai e titeo se nisi o tatua onga o lo loma nei ia se ia o lava na whamaia o nei lo manino i lo lea e tā ua leo mai umo tangata e o le vai ale Papatisoga a ua e malama mafuanga tātou o whātusi pa ia mau mai tani o ia tātou lo la vaenga ia tolu o le vai o le aluifo le vai ma le alua e le vai le la whaamuta mai i o le vai ma le aluifo le vai ma le alua e nai le vai me mua le vai o le whangaino le vai o le whailonga lea o a tātou wangasala ma o tātou mea leanga uma i o tātou o langa o le o langa tuai ma mea uma lava o lo whaaniani mai ai le vai le e whai ma whaatusa o le fufuruina o a tātou wangasala ia soani mai ngā luanga lusu ma le lua whai pasu ma le ono ngā luanga e lusu ma le lua o le whai pasu ma le ono na whai mai ai o le nei foi se ale mea e whaatua ai tula ia mai e Papatisoina oi o le ale mea le taua i Papatisoina a tala no e Papatisoga o tala no le wifo tangata i lalo le vai le alai whai ananea ia Paulo ia Saulo la me tutua ai tulai Papatiso oi ia fulu e seina uanga sala so le alai e whai ele vai ma fōringa va aia fōringa va ai fōlele po e symbolize is fōlele le fufulu ino tātou wanga sala e ala i le vai lea wa tātou tatala le na u vali atua whaapea o le au linga o le aonga nei o tātou te olanga e tele i o aonga se tonu tuspaia nau a mata tu whaapea nei whaafaingo fia o na tata ina i aonga i ngefuses pe aonga i ngungumi se trenoses a tātou a mata maria tu whaapea na tātou te lo o le al Papatisoga
ia tātou loa, ia whaatahua o le ane mea laini papatiso, tātou māmalama e tatau tangata uma o whātotua o na papatiso, mai le tatau fo na filifilis tangata pe papatiso pe le ai. O le mea la leo tātou loa le pōnei, e tatau tangata uma ua whātotua i le suafa o le li, ona papatiso. Melo na lua, ia o tātou loa o le papatisonga o le vahenga whaale atua. E o fo ia le whenga inga fau latou, whaatonua Iesu la o apostolo, o e tā lai, whainu umalama so, a ienta ngata le lium whatotua, papatiso, i le suafo ta mā, le alo, ma le ngā paia. A tātou wawai tu sunga luanga, o le suafo le li i ngā e whaonga ina, e tai whaolinga mai i le suafo le li, le te whaonga ina turingo te moni. O le turingo te moni whaonga suafo le li, pe o le authority ngā e whewheo mai te moni, i le suafo le li, le whaonga tu sunga luanga e pa whai el papatisonga, pe o le authority ngā pe o whamanionga uma ma le power uma le papatisonga, le sau uma o le suafo le li, o le suafo le li, le release uma mai ai, le mana o le atua. A o ie ona le whatonunga, e papatiso o suafo tama, o le ai ngā atua uma le tono papatisonga. Amen. O vai ngai e tolu le la tato whaamuta le pōnei o le vai, o le tangata ruifo le vai, ma le tangata aluae nai le vai, tato matamata le iei vai ngana. Haleluia, o le whaangahino o le vai, o le hata vai le o le whamamahino o tato angasala. Tato angasala tuai, whamamahina uma, e ala papatisonga le vai. Ele mai tau mai, ele whaapea i se pao o le vai e whamamai tato angasala. Ai ai le authority lai le suafa ngaringa wha kofu le vai. E fufulo e sei nei tātou wangsala. O le mali o le ali le na ruifo tunga mau. O le maon si angana o le na fufulo mai tātou wangsala. A o le mafut, a o le awai umatua i o tātou le mali o le tātou ifo lai le vai. O le whaatusa le na o le mali o le ali. A whai u whaatasi e tātou roma e ono. Ma e wha e moe kako kusia. Roma matau poe ono. O la matanga e whaapea. O le nei. Sea ea sa tātou upu. Tātou te nofo pe eile ang sala ina e whaatele eile lofa tūnoa. Lua. Aua ne e whaapea. O i tātou ua hoti la le ang sala. Pe whape whion tātou wola pe iei. Tolu. Tau te leiloa ea o i tātou nei uman papatisoina ia ke riso Iesu. Na papatisoina i tātou ilona maliu. O le tala la apostolo pono le fai le kalesia. E le o loa le kalesia. Ua uma le papatisoina mana to uma le papatisonga le maliu o Iesu. Sala afa ape o tātou le i tonu i le kalesia le ntu sao etusi. Se bengu kau ke uma pe whawhenga kupuru ngā mea. Langa le fai mai le tala. Tau te leiloa ea o i tātou nei uma le papatisoina ia ke riso Iesu. Ai sau papatisoina foi mai. Na papatisoina i tātou ilona. Ilona maliu. Sau foi poe wha. Lea wha mamama foi poe wha. O le nei, ua tatanu whaatasi i tātou maia i le papatisonga ilona maliu. Mga kuala, e toa fia tangata le na tanu, toa fia le na tanu whaatasi ma Iesu. E ko kere pe kokas. E kokasi. Nga o Iesu nga alu ku nga mau. Nga o Iesu nga kangu. Nga o Iesu na luifo tu nga mau. A o le tala tu spaia na tatanu whaatasi i tātou maia. So o le vaaila la apostolo martamu whai whaamamalama le mele nei. O le winga le tau te loai. O le tanu mio Iesu le tu nga mau. O le uifo tātou le vai, o le whaatusa le nā, o le ua iai uma tātou le maliu o Iesu. A uai uma tātou le whaatusa le maliu o Iesu, wata tanu whaatasi tātou mai, e rei ka ngua ka kou whaakasi mai Iesu. Nā o Iesu o na tanu, ai o le tātou o ifo le vai, o le atale nā o le melea, ua ta tanu whaatasi ai tātou mai Iesu. O Iesu, o Iesu la le tunga maule nga fore papa, a o tātou le tunga maule o le vai. O le toi soifu ana latula Iesu tunga mauma le toi tu mai. E le mangalo tatu wanga sala. Ma ele ise ta ua me tonu na maua.
Ele ato to fo nga ruanga fautang ai ole toe alu ese mai o Yesu ma tu lai manu malo mai nai ni tunga mau ole ata na ta mai ai ua fulfill nga ruanga ua fa ma ngalo tatuanga sala ole alu wa er tangata mai le vai ole ata na ta mai ai nga ruanga le na fa Yesu me na le ye le o ngole ye lo ua fa ma Yesu tatuanga sala ole tala le fa mai ole nei ua tatanu faatasi i tātou mai e Papatisoga i lona maliu ina ia tātou sava vali i le ola toe fuataina pei ona toe faatuina mai o Keriso ne ye uoti i le mana o tama toe tū mai lo Yesu i le tino fou ma le malosi fou e faapea fou ina toe tū mai o le tangata faatuatua mai le tuunga mauai tūlai mai si o langa fou ele o le Papatisoga la le tau te tala no ai ele o se mata upu fa le lotu o le mata upu fa le tuspaia mai ta tau so tangata fa to tu sua fole li ona fa tino ina le vahenga le fa mer foi polima awa a fai o fa tasia i tatou le fa tu solo no maliu e fa pe foi tatou lona toi tu mai o le mela fe siningia fa fenka ko fa atasi le maliu ma le toitu fa pe feon tatou ma futa i lona toitu fa pe feon tatou ma futa i lona maliu ma lona toitu mai le fai mai awa a fai fa atasi tatou fa tu solo no maliu fa pe feon fa atasi tatou le maliu fa tu solo maliu le li o le vai Papatisoga le vai so le vai la the use of water symbolizes the washing away of our sins o le whaatinoina o le alifo le vai, o le whaatusale, o le fufuruina o tātou anga sala. Nala lea le whai mai e sala mō ro tangata, o le Papatisoga le sala mō. O le vai. E lor kangaka o sala mō. So tangata lau sala mō, o le vai. Tā ele le vai ala le Papatisoga. Whai roto ai, o kau seki mai, o il me. O kau malama mai tātou po. e koe fai lua o le aluifo tangata i le vai lea e lo lo ato i lalo le tangata i le vai ia whata ele ato i wha mangoto ato tangata i le vai e wha loa mai ai le maliu ia ma le tanu mia o tātou tangata tuai vai o le aluifo tangata i le vai vai going down into water and being fully immersed o le luifo le vai ma lo lo ato o tino tangata wha mangoto ai o le ata wa aia lea o le wha mangoto uma i po le oti uma i o tātou wa tangata tuai our sinful nature our old sinful nature and character o kako o langa kuai e lo le leia o langa kuai o amio kuai o winga kuai fa mangoko uma i le sifula le me ta u ele o ngane ina ia toi fa fangu mai ia i la to o Papatiso vai o tato o langa tuai lai le vai na u fa mangoto ina i la lo vai o le ata langa ia ma fuanga lo loto e tau tana no i meia tato o ili se taimi a tonu fo i lo mai mo mai se si fa pe te o fa pe mai se pe asanga viwinga ia te teio so uma me ngei murmuriane le la tato fa nga solo ina ia tali umai tato fesili fa tau Papatisoga le vai o le aluifo la tangata i le vai ma fa mangoto ai teimi Papatisoga ai fai tau i le Roma ono fai upo e whana fai tau wina o le nei ua tatanu fa tasi tato mai o le aluifo la tangata i le vai o lo o ia i whapena uma tātou le maliu o le li. O le luifola i le vai, o le atale o tātou ang sala po le whailonga lea, o tātou winga tuai ma tātou ang sala, ua tānu mia whatasi mai e Papatisoga i lona maliu. Ua tānu mia whatasi tātou mai i Papatisoga lona maliu. So o le maliu nao le li, e le nga o iana e alu tunga mau o lona loto atoa mo na manatu atoa o lona loto atoa le alu maave uma tātou tunga mau e le mawhaila tātou na o ai o tātou i le vai le na whai meiru romo e onu whai poe wha ua tatanu whaatasi tātou maia ua whaatasia i tātou maia e whaatusa o lona maliu e nga o Iesua ngai lungo sātou e na o Iesua na lifo tunga mau ai tu sa mala onga tu spa i Papatisoga e fa pena le ata o le mele o fai fa ngai le vai amen fa ngai le vai
Ia, o le alua e tangata mai le vai. O le whailonga lea o le toi tū lai mai o tangata I se olanga fau. Roma e ono whai upe wha, ina ia toi sāwa vali, tātou le ola toi futaina, kolose lua whai suma lua ma suma tōt. Hallelujah. Ma ia tātou loa, ua whaamanga luina tātou wangasana. E tā ua la le alui fo le vai, e tā ua le lua e nai le vai, e tā ua fau le vai. E iai lava tā ua mena. Taluaila, ono le whatoa tātou a mata. Ina ne I wawe o rau whesiri I o arwha I le o ngā kong. A le whakaku a makaku I. Ina ne I o sau whesiri I le rui fo le vai ma le pe whapewhea le a. Po le a, pa whawhea la ta italea ya. Pe whatanga toi papatiso ta italea papatiso ya so ia ta tele I malama. Tātou whalongolonga tiri pe le upo le atua. Ina I a whapea lava te whalongo ina I ta tauna whai. O le mea tauna whai. Ai a o na malama me nei. Tasi ale o onga whamamlama ina uma tātou oifo uma le vai, tātou o mailo, tātou tangata fau a tōtoa. Mai, o whamangarino anga sala, o lewa uma whamangaro tātou le atua e ale e lona toto pa I e lungo sa taulo I whamamai, tātou o whamangaro tātou, ai ei awala I e whaimwhai longa. Pe ina o Papatisoga le vai, o lo sautono o tino kiriso. Ia ma Papatisoga muni la. Papatisoga le nganga pa ia, tau te leo tala nola I nā o te iloa. A whina ngalo ile atua, tau te oto mwha malama toi. Ia masa I wha, iai fo melo Papatisoga le nganga pa ia tonu ia I tātou. Te loa lava to tele ua lātou mau Papatisoga le nganga pa ia ai sau se teimi tala whengai. Mai o mea ne te tau lava mi tala whengai o na o inai tātou whanau ne tua. Papatisoga le vai o le take le teimi nei. A wai tātou umo e le Papatiso. Whaila te whaafonga mai, ia tātou ainga e le Papatiso, ia o le tāua ne Papatisoga. Le tāua leo le aonga nei. Le ua o valia atua le ata le mea tau Papatisoga I le vai. Se teimi o lumana I atu, se aso fo I le whanga solo. E au ili umai mea nei. Ia ma tātou wa o uina ai le tāua o le mea leinga whai. Ia ma le mafuanga leina whai. Ia mai ta tau lava on tātou usta ia uma mea nei. Ia ole awala leo le whaonotanga ua whaeroa mai lo tātou li. Ono le mea whengata. Ono Iesu ni sau o i o le alo le tua ana ia Papatiso lava. Na alo lava le vai. A e foi lesi tentu nunga. O tangata anga sala uma lava taun Papatiso. O e u whato tua Papatiso mo le whaamangari no anga sala. A sau Iesu o leisa na anga sala anga alo lava le vai. O le ata lea mo sos tangata e whato tua e swafo le li. Le o tusi Iesu le ata e tau lava on Papatiso tātou. So e le a whaina la pe Papatiso ta ua aui. O tele ilono Papatiso. Whatau matua e a u tau atu le certificate fo le lungo o le lau o le matu ai. O le matu fale na vaitai. O te tilo tuai. No Papatiso le aso whao mati le awhai se lau fitas. O whanau e Januari le awhai se lau fitas. E Papatiso au ia mati. Ia ko uke e lo ngawa pe voi. Wa uma o Papatiso di. Ia ai nā te mita te leilo tātou umala whapena. E le whapena a mea whai atu e se pesa. Ai tātou o ia I le a o onga tuspai. A whai foi e mai mo mai pe mo sisi nei a onga. Ia. O le o le nganga o le a onga whaapea whaasa o ai whaingo Papatisoga. A o le nganga o le a onga whaamara malama ai le winga o le Papatisoga le vai. Mai o tangata uma e whaatua tua le swafo le li e te tau lavono o I le Papatisoga le vai. Ia o mau le simea o le Papatisoga e leo sa o onga wha le lotu. O le a o onga tuspai mo sos tangata. O whaatutua ia te ia. Ia, manatu e whaangata mai I, a o sesi tātua a onga soai, o le a tātua wolo I mea teitasi, whaamamlama uma wahenga nei. Ia, oi mai mō mai fo e te le Papatiso. Ia, whaina e whaidau whaifi au Papatiso. Oi, ia, whapenao na, o na awala na whaarotanga mai ta tau o tangata umono. Ia, ai mora tātua a inga fo. Ia, tā ua tele mō tātou ne o onga Papatisoga. Ia, ele ngata ni maamalama tātou, Papatiso malama, Papatiso maliloa. Ia o tātou tūlai mai se o langa fau tau tele I o mo iai. Ia masi I tia I tātou e le atua. Sesi level fau o le o langa mafuta mane atua. Ia, whamania tele le atua tātou ainga e mas fau tātou wompa angalo mai mo mai nefiafi. Ia, ai fau iai lava le vi inga I le atua swafa Yesu. Amen. Ia, tātou tūlai whātasi mai. Ia, whātalo whala I e lotua oi. Ia mai whai ai ki saungi mai na ke papakiso. Hallelujah. Ia le tua. Praise the Lord.
papatisoa una ufa o laina le salo no luo Februari la fem se lawi vatolu. Lua vai aso mulmuliane. Ai o papatiso lo. Ya. Na tolu ape to fama ton papatiso. Ai no vai le aso le anga le leio le tu. Na umalolo papatisonga. Yo le la matou masunga lempre. Matou masunga fafenga inga le ma papatiso na marisia uso matua tudunga ya tia. Hallelujah. Matou papatiso lai tai no. Ya. Na mo papatisonga tai. O sau wharongo tu, so se peu wa mau ka kingo peu e se foi wharongo no le mea, anga wa peu iai le tūlanga fōle le se mea fōu lo tōlanga. Ia, tā ue papatisonga, ia ai tātou o ma le tari e pe telu le papatisonga. Papatisonga e le o le whaate e se ino le elo le tino, a o le tani a le loto fuotia ifo i le atua. Le ala utani le atua, wa unu nei mo oe, o oe mo hau, o le uola nei mo oe. O le ata papatisonga, o le aveseina o le olanga tuai, ma le olanga whamawalunga, ma le olanga angasala. Ai ola se olanga fau, sa vali, walk in the newness of life. Olanga fau, olanga toi fuota ina le olanga fau. I o le autu le nā ma le tāua nā papatisonga. Le la whanga so solo tatua onga. O i lato uma, ia whailoto foi. Tatu ainga whaasoa atu o tatu ainga o ai ure o mali neipo. Taratana no e lewa whaina o onga papatisonga. Ina ia papatisoina uma tatu ai le mai ar nei tau sanga. Whaim whamunianga i atu oe. Ia mai se whoiolo i tono le ainga o le atua. Ia si i o tatu lima. Hallelujah. Tatu whaiu le tatalo le atua. Foi atu lava le vi inga i atu oe o le ona i mātou. Foi atu le vi inga i la ua fio le na whaia i mātou. O mātou whanongolongo mo le ulua i pōle nei, i lea o ina o papatisonga le atua whaftai tele, whaftai ua matona e whamana malama i mātou, i le tāua papatisonga, o le aal papatisonga, le ae mea leina whai, pe Yesu na tāua ia i mātou, o le asa so o tanga mo lo mariu Yesu Kariso, whaftai tele lava le atua, o mātou te whanangolango tu lava e te ao i mātou, whapupulo mātou mata le tāua papatisonga, ma se mafua anga onga e te tāua na whai. Au mātou a mata nei a onga lea tua, wha mana malama e lau whio, alolo nganga pa ia o mātou tangata, o lau whanau mai lato umo ele i papatiso, ai maise i lato papatiso, whain whamanianga e tufatu e foi, i nisi foi o lau whanau, o e whatua tua i atu oi, o la mātou tu ua nei po, whaftai tele lau whamalo longa tina i atina, ua whapenao na te le lava swinga, o se swinga e vi ia i pēr lava whio lea tua, whaftai, tai tele lava, lau whamalolonga tamai a lino, lau whamalolonga foiso se tasi na wala au mai, ai maise o lau whanau o e u whatua tua i atu oe, whaafetai tēle lava. Tai le tua, yaso uma, ma tausanga uma, ia vi ia lau whio i lou le lei, whaalia i sos taimi. Whaafetai fwoi lau tausinga tono lau ainga nei, i no whali im whalau niu, maise o wompa anga mai mo mai, whaafetai tēle lava. O la mātou malolo nei po, whamnuia tiute mwhaiva o lau whanau, whengai e so stiute, tau tuaina o le atunu, tau tuaina o le malo, ai maiso tonu a inga nuu mawhi o ngatai tas, iai lau whamanuia. O la mātou lea tatalo lea tua, whaawau lau whamalolonga tamai a lie, o le tina ia tina, whaawau lau whamalolonga, ai maiso tamama tua umalava, o e leo ato tole malosi, ia wha ato tuaina. Anga le leila o whiru nei poi malolonga lau whanau, fo iai pervi inga ia te oe, e le swafo ke riso e sua mātou tatalo mawala au tuai. Amen. Amen. Tasi lua tolu, to God be the glory forever and ever. Amen.